Działaczem polskim, krzewicielem polskości. Czuł się Polokiem. Witam was Rostomili i proszę dzisiaj na tajlik do gminy Woźniki, a my są na ringu. Co tu mamy? Rathaus z XIX stulecia. A tutaj mamy tabula, kaj mamy szajbnięte i po polsku, i po angielsku, i po śląsku na temat tego Rathausa. No fajnie, napoczynamy czymś, coś richtig je fajniste. Woźniki to miasto i gmina miejsko-wiejsko w okresie lublinieckim, w której kwateruje około 10 000 personów. Woźniki wspominano w dokumentach po raz pierwszy w 1206 roku. Pierwsze prawa miejskie, torgowe, osada dostała około 1270 roku, a fol prawa w 1454. Gmina Woźniki powstała w 1976. Z kuli przemianowania gminy Psary na Woźniki i skiż przeniesienia siedziby z Lubszy do Woźnik. Od 1992 miasto i gmina Woźniki połączono we wspólno miejsko-wiejsko gmina Woźniki. Do gminy Łokrąg Woźnik przynależą Babienica, Czorny Las, Dyrdy, Kamienica, Kamieńskie Młyny, Woźnicko-Ligota, Lubsza, Piosek i Psary. W cenzusie wszechobecnym z 2011 roku 27% personów kwaterujących w okresie lublinieckim zadeklarowało śląską narodowość. W abstimungu z 20 marca 1921 roku 69% mieszkańców samego miasta Woźniki, wtedy Wosznik, welowało za Polską. Place te dokuplowano do Rzeczpospolitej Polskiej w ramach autonomicznego województwa śląskiego. Place te leżą około 40 km na północ od Katowic. A na Marktplacu mamy Dynkmal Józefa Lumpy. Jeszcze nie raz będziemy o nim gadać, to już dowiecie się za chwilę więcej. Co tu mamy szajbnięte? Budziciel i krzewiciel polskości na Śląsku. No, tako jest prawda. Przy ringu mamy kościół pod wezwaniem świętej Katarzyny. Farność była tu już w XIII stuleciu. W XIV stuleciu na zicher główno nawa była murowana, reszta drzewiane. Turm też był drzewiany. W XVI stuleciu kościół był luterański. Nieskorzej przebudowano go w sznicie renesansowym, barokowym, no bo pierwotnie był gotycki, no i też takie cechy przejawiał, ino, że nie ino. W XVII stuleciu turm drzewiany zastąpiono tym murowanym. W XVIII stuleciu pod koniec kościół, jak i całkie miasto gorało. Na początku XIX stulecia odbudowano ten kościół, no i służy do dzisiaj, a jest on zbudowany na planie krzyża greckiego, czyli równoramiennego. Na ten temat że gadał w jednym z ostatnich filmów. No i zaś też mamy tutaj przy kościele tabula po śląsku. Takie tabule po śląsku widział, że w Rybniku dotychczas, jeśli się rozchodziło zabytki na mieście. No i tu, to jest chyba druga miejscowość, kaj widza takie tabule z oca. Jerzech na Kirchhofie, a na nim jest drzewiany kościół pod wezwaniem świętego Walentego i zaś tabula po śląsku. Powstał on w 1490 roku. Pierwsza zmianka o nim jest wtedy i tak się go że wtedy powstał. 206 lat nieskorzej wybudowano właśnie ten kościół na placu tego wcześniejszego. No i dzisiaj jest kościołem takim cmentarnym. Tutaj na Kirchhofie mamy graby powstańców polskich na Górnym Śląsku, którzy umrzyli podczas trzeciego powstania polskiego w 1921 roku, podczas wojny polsko-niemieckiej. Słuchajcie, młode synki, 20 pora lat, nawet tu mamy 19 lat wyleżałek. Paweł takich młodych synków Korfanty posłał na śmierć. A i oni, być może konkretnie ci też zabijali z gewerą w ręku. Ino temu, co by Śląsk stał się polski.
Tu na tym Kirchhofie, kole kościoła, kole tych sobót leży Józef Lumpa. Narodził się w 1797 roku we Woleśnie, umrzył w 1863 roku tutaj we Woźnikach. Kim on był? Polskim działaczem, tłumaczem, prozaikiem, poetą, wydawcą polskich buchów do szkół tutaj na Górnym Śląsku. Działaczem polskim, krzewicielem polskości, czuł się Polakiem, no był autochtonem stąd, no ale jako to było już jak godał mońskiego tydnia o Ligoniu. Część Ślązoków w połowie XIX stulecia po jarze ludów i pod wpływem agitatorów z Wielkopolski, którzy tutaj przybywali do roboty między innymi, no, byliśmy we jednym landzie pruskim, ja? Bez to się tak mieszało. Część Ślązoków poczuła się Polakami, tak jakże godą nie wszyscy, bo mocka Ślązoków czuła się Ślązokami, ani Polakami, ani Niemcami. Część, szczególnie tych, którzy mieli korzenie niemieckie, których familie kiedyś przybyły na Górny Śląsk, czuły się Niemcami. Toż to nie ma ino jeden obraz polskości, taki je promowany dzisiaj od edukacji i od mediów. Tutaj niedaleko kościoła było kiedyś grodzisko, gród, który dał zaczątek woźnikom, a też we XIV stuleciu zamek. Zamek typu mote, mocka takich było i na Dolnym, i na Górnym Śląsku. A tutaj haziel, jeszcze taki, który był u mojej ciotki, siostry od mojej urumy w Wieczornym Lesie we Schwarzwaldzie. To, że wam kiedyś pokazywał te place. Jeśli żeście jeszcze tam nie widzieli tych filmów, to kuknijcie. A tu mamy dynkamal, który od dowozowca tym, którzy poginęli w 1939 roku we wrześniu, którzy bronili się przed hitlerowcami. A tutaj coś ciekawego. Bracio Hurasowie, Władysław, Bronisław, Bolesław, członkowie PPR, zamordowani, i tu mamy szajbunek zamazany. Przez kogo? Nie idzie odczytać. No ale kiedy? 12 września 1945 roku. Członkowie PPR, Polskiej Partii Robotniczej, to od Polaków, od komunistów, od Sowietów, no raczej nie byli zamordowani. Niemców jako hitlerowców nie było już tutaj. Co tu jest szlebnięte? O co tu się rozchodzi? Sznupą rzek we internetu, nie znąd rzek. Szlebnijcie, o co tu się rozchodzi. Ta historia mnie ciekawi. Coglowo góra. Ida tutaj poszczut tego łobiela albo reżu, co to jest zboże. Tu mamy landschaftowy tour, 5 zł wchod, ale trzeba dzwonić, nie wiem, tu nie ma chyba żadnej chałupy, co by mnie to odewrzeli, a ostatnio jakże był we Koszęcinie, to mnie nie zachwycił ten landschaft, to go tu i nie wchodzę, no ale tu będzie lepszy, widzę, bo nie ma takich lasów, nie ma tyle stromów. No ale co mamy tutaj? Śląskofana, ja, Śląsko, to nie ma ukraińsko, żółto-modro, żółto-modro i właśnie tak bez Adlera, nawet srogo. Są my 359 metrów nad poziomem morza. Nie ma tu hołdów, no ale właśnie są takie góry. I mamy tabula zaś po śląsku, fajniście. Maszt z faną Rzeczypospolitej Polskiej. To jest ufundowane od Mateusza Morawieckiego. No ale słuchajcie, jak można ugrać cosik takiego? Mamy polskofana, no polski reskirunek, no ale ugrali my to, co zmajstrowali też śląskofana. Nie wiem jak to połączyli, może powiedzieli, że tu ukraińsko będzie tak dalej i to potem odwrócili, nie wiem. Słuchajcie, fajnie to ugrali, bo to jest oficjalnie zrobione. Słuchajcie, my na hołdach, we łaziskach, na Skalnym, w Redutowach, na Szarlocie ze śląską ferajną zawiesili śląskie fany. No ale to tak einfachowo, tak dalej, a tutaj profesjonalnie. Słuchajcie, no takie coś, aż moje
Śląskie serce się raduje, a że się ożywił. I co tu mamy? Coglowo góra, szrajbnięte. Tu wszystko. Ja roztomili ten plac znowu od fana, który mnie ogląda, od Roberta, i teraz będzie mocka takich placów. On mi powiedział, ja właśnie tu jest nasza śląsko fana, Coglowo góra, i jeszcze co? Były tu adlery. Kiedyś tu były adlery, no ale ktoś zabrał. Pany nie weźmie, bo to już by musiał jakoś lajta wziąć. Kaj te adlery były, nie wiem, nie ma, niestety. No ale widzimy zaś, co Woźniki to jest richtig śląski plac. No i richtig możemy się radować. Jeronie śląsko fana, i zaś głupieloki przyjadą mi, powiedzą, to jest ukraińsko fana. Jeronie, ukraińsko to jest na łopak. Modre na wierchu, żółte na dole, ja? A czemu tak? No bo Władysław Łopolczyk dał te farby, kaj był panem na Rusi Halickiej za czasów Ludwiga Madziarskiego. Ze jego namiestnictwa dał te farby, no i to funkuje do dzisiaj. A czemu na łopak? No bo co by swoich wojów na polu odróżnił. A dzisiaj mamy modry trójząb ukraiński na żółtym polu i od herbu mamy takie farby, bo to co mamy na polu, no, trójząb, a na Śląsku adler, mamy żółty, złoty adler, bo to tak richtig jest heraldyczna farba na modrym tle. Bez to żółty, złoty adler, to mamy żółte na wierchu, a tarcza mamy modro, to je na dole. I tak Ukrainioki mają na łopak, bo mają modry trójząb i żółto tarcza. No a są my naprawdę kąsek od ringu, a tutaj bauerstwa. Ja, ten wiejski landschaft roztomili. Ja myślę, że tu mnie nic nie zachwyci w tym krysie lublinieckim. No nie znał niczego okrom Lublińca. A tu naprawdę niektóre place są festwiedowne. Zaś mamy plac od fana Roberta. Dziękuję. Wierch Florianek, kaplica z XVIII stulecia i legenda związana z nią, którą opisał Józef Lompa. Miał to być skarb, który w nocy świecił taką modrą flamą. A co mamy tutaj? Dynkmal ku zocy polskich wojaków, którzy w 1939 roku polegli w bitwie ze Niemcami, ku zocy wojakom 3. Pułku Ułanów Śląskich Krakowskiej Brygady Kawalerii. 2 września polegli. No i są oni pochowani na tym Kirchhofie, co żech wam pokazywał. I zaś mamy plac, który pokazał mi fan Robert. Dawno granica zmajstrowano od grzewciorza lokalnego Pliczko. Tu mamy właśnie bauerstwo Pliczko. No i jako to tu było? Jogodą ostatnio przy filmie o herbach, o Boronowie, o kaplicy, o granicy. Jako to było genau tak samo jak tam? No nie. Są my troszkę bardziej na południu, toż było tu troszkę inaczej. Nie byda godą tego samego, kuchnijcie se tam, no ale co było, no granica polsko-śląsko, tak to tu je, ja, no ale jako to było wcześniej. Do 1453 roku tu po jednej zajcie i po drugiej zajcie był Śląsk. Czemu? No bo po drugiej zajcie tu było księstwo opolskie, a tam po drugiej księstwo siewierskie. A księstwo siewierskie przynależało do XV stulecia do Śląska. To było księstwo śląskie. W 1443 roku biskupy krakowskie je wykupili, a zaczęły reskirować we księstwie siewierskim w 1453 roku i było to nieprzyleżyte, niezawisłe księstwo. Księstwo siewierskie, które dopiero w 1790 roku dokuplowano do Rzeczpospolitej obojga narodów. 5 lat nie skorzej był rozbiór. Trzeci rozbiór Rzeczpospolitej i place te trafiły do Prusów. No to zaś było zusammen, ja?
Potem w 1807 roku Napoleon zmajstrował tutaj księstwo siewiersko-wolkuskie. No i tak to fungowało do 1815 roku, kiedy te place po drugiej zajcie śląska, była granica, przelazły do Królestwa Polskiego, w którym reskirował ruski car. No i wtedy możemy gadać dopiero o granicy prusko-ruskiej, a od 1871, kiedy powstał drugi Reich niemiecki, możemy gadać o granicy niemiecko-ruskiej, a tak tego Królestwa Polskiego, bo tak to tych się mianowało, że po powstaniu styczniowym to już oni tam, no to zemiana w sumie tak to fungowało, no ale takie miano fungowało aż do I wojny. No a potem wiecie, co się stało. Po pierwszej wojnie analogicznie jak to było, to co że godą z tamtymi placami troszkę na północ, no ale potem 1939 rok przyszedł Hitler i te place, jeśli się nie mylę, nie były godą o tej drugiej granicy, o tych placach, które były polskie, nie były dokuplowane do generalnego gubernatorstwa do Reichu niemieckiego jako ten Neue Oberschlesien, no bo właśnie te księstwo siewierskie było kiedyś śląskie i to z kuli tego. O księstwie siewierskim werci się zrobić kiedyś osobny tajlik i myślę, że takie coś już w głowie mi chodzi taką ideą, co by powiedzieć o tych placach, które kiedyś były śląskie, no i księstwo zatorskie i oświęcimskie, o tym się nie godo. A o tym trzeba podać. Je tam pora felerów na tej tabulce właśnie, bo jeszcze pamiętam, że od XIV stulecia granica, no nie właśnie, bo to było księstwo siewierskie. Sumy we Woźnickiej Ligocie. To jest tajla Woźnik, no ale też jako osobne sołectwo, taki status ma. Tak też je we Mikołowie, ze Bujakowem, ze Paniowami. A co tutaj mamy? Krzyż i taka dzwonnica einfachowo. Ufundowane to było od grofa Antona von Gaszina w 1777 roku. Ten dzwon, który tam było dlany w tym samym roku we Łopawie. Tak jak tu mamy na tej tabulce Łopawa i pod spodkiem Tropał szajbnięte. No ale tutaj na tej tabulce ze historią mamy szajbnięte, co ten dzwon był odlany we Łopatowie. Toż Łopatów albo Łopawa, czyli śląskie miasto, choć dzisiaj pod czeskim reskierunkiem. O tym powiedział mi zaś fan Robert. Czarny las, Schwarzwald. Bo taki sam status prawny co Ligota. Od 1815 do 1835 te place przynależały do Królestwa Polskiego. Po 1935 roku w ramach regulacji granicy Prusy przejęły te place. Toż jako mniemam, przed czasami rozbiorowymi te place przynależały do Rzeczpospolitej bez te 5 lat, a wcześniej przed 1790 do Księstwa Siewierskiego. No ale tu były lasy. Kiedy przeszło to do Prusów, to zaczęto karczować te lasy i wybudowano ten pałac na przełomie XIX i XX stulecia. Ziegler go wybudował. No ale w 1917 roku zakupił go Kazimierz Niegolewski. Przybył on ze Wielkopolski, tam się narodził. To, co żech powiedział, to był właśnie, można powiedzieć, jeden z tych agitatorów z Wielkopolski. Był zaangażowany w czasie powstań polskich na Górnym Śląsku, był polskim działaczem, a w 1920 roku, czyli kiedy te place były placami abstimungowymi, działała tu jedyną na Górnym Śląsku polska szkoła dla 40 dziecek. Kludziła ta szkoła baba od tego Reskiroka właśnie. W 1921 w trakcie wojny polsko-niemieckiej fungował tu lazaryt dla powstańców.
To już godo, ja, że we 17 roku ten pałac nabył Niegolewski. I co dali? Słuchajcie, toż tu był taki plac polskości. No i właśnie z kuli tego, że te place tam wcześniej przynależały do Polski jako mniemom. Tutaj też Korfanty wydał rozkaz do trzeciego powstania polskiego na Górnym Śląsku, do wojny polsko-niemieckiej. Tutaj właśnie we Czarnym Lesie. No, już godą ostatnio, co to była? No, wojna polsko-niemiecka, albo właśnie ekstra polsko-operacyjo-militarno na Górnym Śląsku. Albo właśnie te powstania polskie na Górnym Śląsku. Albo też Śląsko-wojna domowa, ja? No ale to nie ino Górnoślązoki się biły w tej wojnie, a też ludzie z Polski. Właśnie głównie w tym trzecim powstaniu i ze Lwowa i roztomajte Poloki się biły. Ja, nie każdy Ślązok chciał bić się za te sprawy. Niektórzy byli przymuszani, niektórzy szli, no bo sąsiad szedł, bo ojciec szedł, a potem ginęli. No i dzisiaj się Cygani robi propaganda z tego. Niestety prawda jest troszkę większa. Dzisiaj naprawdę mamy tu fajnisty plac. Od 2003 roku funkuje tu hotel i restauracja. Roztomili jada taką trasą już pora kilometrów i normalnie podług GPS-a to jest. Przed chwilą auto tu przyjeżdżało. Ostatnio taką trasą, że jechał na Podlasiu. Myślałem, że na Śląsku czegoś takiego nie ma. Szudrowo cesta, lasy. Ja, Zielony Śląsk, Pieronie, Zielony Śląsk. Sumy we Lupszy, we XIV stuleciu miejscowość powstała, pierwsze wzmianki, ponoć już wcześniej tu coś było, a tu mamy takie tabule, we każdej wsi właśnie coś takiego. Fajniście to wszystko, to jest zmajstrowane. Idziemy ku kościołowi. Stoi tutaj kościół, który otacza Kirchhof. Kościół pod wezwaniem świętego Jakuba, starszego apostoła. Powstał między XV a XVI stuleciem. W sznicie gotyckim, no ale nie skorzy elementy renesansu znokwiono. We czasach reformacyjnych od 1570 do 1629, czyli do wojny 30-letniej, kościół był wanielicki, potem zaś katolicki. Widzimy na turmie, jako mamy tam kamienie. Cały kościół jest zbudowany ze takich kamieni, no tego nie widać, bo jedynkowane. To są kamienie naciepowe, które powstały po lodowcu, który się cofał i no, jest to coś ciekawego. Ja? Uważa się, co pierwszy kościół miał stanąć tutaj na wierchu, niedaleko, kaj miał nauczać święty Wojciech Adalbert ze Pragi. Ja? Tam była kiedyś pogański chrum. A leci tu też trasa świętego Jakuba do Santiago de Compostela i trafił żech na parkplacu kolorzy, którzy myślę tam jadą, bo to taka skupina kolorzy, no i tu zadychnęli. Wchodzimy na aleję księdza Michała Brzozy. Był on farożem tutaj we Lupszy, a żył w latach 1892-1974. No a co tu też mamy? Zaś cyganione. Tabula, która od dowodząca powstańcom polskim, no wiadomo, śląskim szlejbnięte i co? Prowadzących do powrotu Górnego Śląska do Polski w 100. rocznicę wydarzeń. Tajli, ino małej tajli Górnego Śląska, no. Tela dobrze, co nie napisali, że do macierzy, bo i takie tabule są, to jest drugie cygaństwo. No, to w ogóle powiedział mi, co tak tu jest zmajstrowane. Fan zaś, pozdrowią,
Roberta. Za mną ponoć najstarsza murowana szkoła na Górnym Śląsku. Od 1707 roku szkoła ludowa. Dzisiaj budynek zaniedbany, nic tam nie ma. W latach 1820-1851 nauczał tu Józef Lumpa. Był on też warhanistą tutaj we kościele. A co jeszcze werci się wspomnieć, Lumpa miał 16 dziecek. Fez wiele. Dotarłeś do wioski Ludwigsthal, tak mianowała się miejscowość kiedyś, bo powstała dopiero we XVIII stuleciu, kiedy przybyli tutaj kolonisty za Friedricha. W 1742 roku te place Śląska, większość Śląska znodła się pod kierunkiem pruskich Hohenzollernów. Ja? Cieszyńsko-Tajla i Łopawsko-Tajla została pod kierunkiem austriackich Habsburgów. I to z kuli tego przybyły tutaj kolonisty. A te kolonisty były wanilikami. Z kuli tego wybudowano kościół, no ale o tym zaroski. Trzeba też wspomnieć, że to wszystko, te wszystkie place Śląska, mimo to, że ta Tajla była pod kierunkiem Hohenzollernów, tamto pod Habsburgów, to wszystko był pierwszy niemiecki Reich, święte Imperium Rzymskie do 1806 roku. Taką treskę mam tu zmajstrowano z herbem pierwszego Reichu niemieckiego. A co tutaj mamy? Kościół z 1760 roku, wanielicki kościół, wanielicki konfesji augsburskiej. Pierwszy kościół był już tu w 1755 roku, no ale zgorął, bo pieron w niego trafił. Ten kościół dzisiaj przynależy do farności we Częstochowie, to jest filiał. Szkoda, że mamy tu zawrzyte, bo wyposażenie mamy rokokowe, to nie widać, mamy mur pruski, taki skromny na zewnątrz, starofara mamy. Słuchajcie, sznupał rzech i nie znot rzech tutaj w internecie nikaj kościoła katolickiego. Toż myślę, że nie ma i mieszkańcy, które są katolikami, należą do jakiejś inkszej farności, Beispiel we Lubszy. Słuchajcie, werci się jeszcze wspomnieć, co ten kościół wanielicki niedawno, ponoć w listopadzie toruńskiego roku, był wynajmowany lefebrystom. No, wanieliki nie wiedziały, jakieś katoliki się zwróciły i z kuli tego była nie skorzej wypowiedziano chyba ta umowa. O lefebrystach, że godą łońskiego tydnia kuknijcie. A co tutaj mamy? Ktoś by powiedział, że to jakiś pałac, no tak to wygląda. Niedawno jeszcze hotel, restauracyjo, no ale niestety zawrzyte na sprzedaż. W to Mogelty niech kupi. Co to kiedyś była? Było szkoła, Grundschula. W 1926 roku skończono to. To wszystko było zbudowane z geldu ze Sejmu Śląskiego. Mieli ta autonomię, mieliśmy geld i ta autonomię, no my durś chcemy, co by nam zwrócono, bo to w 1939 roku praktycznie nazisty zebrały, w 1945 praktycznie i teoretycznie Bierut dekretami odebrał, bezprawnie. No i co? No w 1926 roku, no tak praktycznie też ta autonomię zebrali, sanacyjny kierunek, Grażyński i tak dalej, no ale autonomia gospodarczo ekonomiczno fungowała, a że do 1939 roku tego nie zebrali. Słuchajcie, szkoła Kero wygląda jak pałac, kolony ze korynckie, no naprawdę jest to cosik fajnistego. W 26 roku ukończono, a tu las. Tak to jest, Zielony Śląsk. Durś coś zapominam. Tutaj w latach 20. właśnie, kiedy budowano ta szkoła, odkryto cmentarz kultury łużyckiej. Takie stare czasy. Słuchajcie, co jeszcze tu mamy? Jakoś tabula, która oddawał z oca tym, którzy poginęli w
bitwie z Napoleonem w latach 1813-1815 pruskim wojokom, no teď tu Ślązokom, no ale nie wiem kaj to je, przejmijcie Eli Jerzech blisko albo daleko. Dziękuję za realizację taką wirtualną panowi Robertowi. On ubolewał też nad tym, co ponoć ze zajty gminnej usunięto informacje, beispiel o Heinrichu Schwarzu, który był wanielikiem, a welowali do Bundestagu też na niego katoliki. To był dobry człowiek. No i no je dzisiaj o Lumpy i o Niegolewskim. O tym nie gadali. Usunęli ponoć jakieś łone o wojokach stąd ze I i II wojny światowej. No ale i tak mi się podoba te śląskie tabule i to wszystko, te szejbunki po śląsku, ja ta fana śląsko. Werci się tutaj przyjechać, Zielony Śląsk, no ale to nie ma tak, że ino lasy, bo obejrzyjcie wiele tu jest zabytków. I niech ktoś kupi ten pałac i będzie fajnie. Jakiś Ślązok. Dziękuję wam, Rostomili. Jeszcze nie jedna rajza tutaj we Krysie Lublinieckim nie rozmyśla, czymś się zaskoczymy, a wy obejrzyjcie insze tajliki jeszcze, bo naprawdę tego mocka je kole 70 z samych rajzów, a jeszcze insze tematy są. Dziękuję, bycie ze mną, filujcie mnie na Facebooku, Instagramie, abonirujcie i do zaś.